Ua ntej no kuv lam giới thiệu txog kuv tus kheej ua ntej. Nyob zoo nawb sawv daws nawb. Ntawm no kuv yog Dooj nawb, kuv yog Dooj xeem Lauj. Hnub no kuv tau coj kuv tus hluas nkauj wb mus ua si nawb, ua si rau ntawm ib lub npiam nyob puag Việt Nam na. Ua si lom zem tiag tiag na. Kuv tus hluas nkauj no muab lub npe tias Phương xeem Yaj na, es kuv Dooj xeem Lauj. Tsis na, hnub no wb mus ua si lom zem kawg na. Thov ntsia zoo kuv tus hluas nkauj ib zaug ntxiv os. Zoo nkauj tshaj plaws. Tiam no muaj hmoo, tiam no hmoov phem, kuv hlub tau tus hluas nkauj no zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj los zoo nkauj, ho mos los mos thiab. Hnub nyoog nyuam qhuav muaj 12 xyoo ob lwm xwb na. Twb muaj li nyuam 17 xyoo xwb kuv nyiam tau tus hluas nkauj no, muaj hmoo tshaj plaws na. Hnub no wb mus ua si tab sis wb hnav li no xwb, wb hnav ob lub áo kẻ, ob lub áo đôi, hnav quần sọc xwb. Ntsia mas tseem tab tom cuag li lawv lus liab hais uas đang hạnh phúc nawb. Tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau. Kuv mas plaub tsav nqug, ho kuv tus hluas nkauj mas plaub hau daj liab xiav qus lus xwb os. Nyob zoo na, yog leej twg pom kuv zaj video no haib no los thov pab subscribe và đăng ký kênh ủng hộ Lầu Kim Đồng nha.